السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد فضل شهر شعبان على سائر الشهور كفضل النبي صلى الله عليه وسلم على سائر الأنبياء، وفضل شهر رمضان على سائر الشهور. إياي بتقوى الله، فقد فاز من اتقاه. وقدموا أعمالكم لدار الآخرة تجدوا عندها فوزا ونجاة. والله سبحانه وتعالى لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. Semua puji kembali ke hadirat Allah Subhanahu wa Taala yang telah melebihkan bulan Sya'ban Muhammad sallallahu alaihi wasallam di atas nabi-nabi yang lain. Dan Allah Subhanahu wa Taala mengutamakan bulan suci Ramadan yang akan datang, insya Allah. Keutamaan bulan Ramadan di atas bulan-bulan yang lain adalah seperti utama Allah di atas segala hamba-Nya. Geupeuleubeh lé Allah Subhanahu wa Taala buleuen Sya'ban, nyang geutanyoe pada uroe nyoe mantong beurada pada tanggai 15 buleuen Sya'ban bak uroe nyoe. Allah geupeuleubeh buleuen Sya'ban di ateueh buleuen-buleuen nyang laén nyang hana sie Ramadan, lagée leubeh Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam di ateueh nabi-nabi nyang laén. Dan Allah Subhanahu wa Taala geupeuleubeh buleuen Ramadan di ateueh sigala buleuen nyang laén dalam sithon, lagée leubeh droe geuh Allah Taala di ateueh sigala hamba. Seulaweuet dan saleuem keu panghulée geutanyoe, junjungan alam Nabi nyang rayeuk, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarga, dan sahabat-sahabat beliau mandum, serta tabi'in, tabi' tabi'in, dan mandum ulama nyang muktabar. Kaum muslimin, para jamaah Jumat rahimakumullah. Sigoe teuk geutanyoe ucap syukur keu Allah Subhanahu wa Taala, karena Allah mantong geubri udeb keu geutanyoe sampoe 'an saat nyoe. Dan Allah Subhanahu wa Taala mantong geubri keuseuhatan keu geutanyoe mandum, baik rohani maupun jasmani. Dan Allah Subhanahu wa Taala mantong geubri keuseumpatan keu geutanyoe mandum, sehingga pada uroe nyang mulia nyoe geutanyoe ka meusapat di teumpat nyang mulia nyoe untuk sama-sama geutanyoe laksanakan peurintah Allah Subhanahu wa Taala. Kaum muslimin, para jamaah Jumat sekalian, bak saboh hadis, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam geutanyong bak sahabat-sahabat beliau, "Atadruna lima summiya Sya'ban?" Geutanyong Nabi bak sahabat, "Tahukah anda sekalian, kenapa bulan ini dinamakan dengan bulan Sya'ban?" Na tateupeue, hai mamandum sahabat lôn, peue jeuet buleuen nyoe geupeunan buleuen Sya'ban? Keumudian geujaweueb lé sahabat-sahabat Nabi watée geutanyong, "Allahu wa rasuluhu a'lam." Allah dan Rasul yang mengetahui tentang apa sebab dinamakan bulan ini dengan Sya'ban. Hana geujaweueb lé sahabat, geupulang bak Allah dan Rasul. Kemudian hadirin sekalian, geujaweueblah lé Nabi sallallahu alaihi wasallam, nyang keujeuet buleuen nyoe geupeunan buleuen Sya'ban, "Li'annahu yatasya'abu fihi khairun katsir." Karena bercabang-cabang di bulan ini kebaikan yang amat banyak. Rupanya, nyang keujeuet geupeunan buleuen nyoe buleuen Syakban, karena bak buleuen nyoe le that meucabeueng-cabeueng keubaikan nyang cukôp le. Jadi, Syakban arti jih cabeueng. Karena meucabeueng-cabeueng keubaikan cukôp le pada buleuen nyoe, maka geupeugah lé Nabi, geupeunanlah buleuen nyoe buleuen Syakban. Kaum muslimin, para jamaah Jumat sekalian, di antara kebaikan yang banyak itu, teuntang fadilat amai geutanyoe. Sebelum buleuen Syakban, buleuen Rajab, fadilat atau pahala ibadat geutanyoe sa 70. Saboh taseumayang, 70 boh geubri pahala lé Allah Subhanahu wa Taala. Keumudian itamong buleuen Syakban, leubeh lom, meuningkat lom pahala ibadat geutanyoe, sa 700. Saboh tapeubuet, geubalah 700 lé Allah Subhanahu wa Taala. Peuningkatan. Nyan di antara keubaikan. Keumudian hadirin sekalian, walaupun pahala ibadat ka meuningkat pada buleuen Syakban, leubeh-leubeh lom eunteuk meunyoe na umu panyang geutanyoe pada buleuen Ramadhan nyang akan datang, nyang mandum geutanyoe harapkan beumeurumpok lom deungon buleuen Ramadhan nibak thon nyoe, akan teutapi, desya teutab satu tapeubuet, satu tuléh. Amdeh pahala satu 700, desya satu 700 cit tuléh. Hana, keumurahan Allah Subhanahu wa Taala. Keucuali di Madinah dan Makkah. Meunyoe Madinah, pahala ibadat geutanyoe sa 1000. Meunyoe buleuen Ramadhan leubeh lom, nyang biasa satu 1000. Saboh tapeubuet keubaikan 1000 geubalah. Akan teutapi hadirin sekalian, desya meunan cit. Saboh tapeubuet desya 1000 geutuléh. Keumudian di Makkah, leubeh rayeuk lom pahala jih. Saboh tapeubuet keubaikan, 100.000 pahala jih. Tapi desya meunan cit, saboh tapeubuet desya, saboh tapeubuet keujahatan, geutuléh 100.000 cit. Tapi hadirin sekalian, selain daripada Makkah dan Madinah, di buleuen Ramadhan teuk, pahala ibadat geutanyoe sa 1000. Desya teutab sa tapeubuet, sa geutuléh. Nyoe keumurahan Allah Subhanahu wa Taala. Keumudian di antara keubaikan nyang banyak lom nyang geupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada buleuen Syakban, ialah teupat di 15 Syakban beuklam, amal ibadah geutanyoe sithon nyang ka lalu, dari 15 Syakban nyang ka likot sampoe 15 Syakban beuklam, berarti ka na sithon, nyan amal ibadat geutanyoe geuangkat, geupeuseumbahkan keupada Allah Subhanahu wa Taala. Seolah-olah geukheun lé malaikat, "Ya Allah, nyoe amalan hamba Droeneuh dalam sithon." Nyoe pat. Keumudian hadirin sekalian, nyang lheueh geuangkat amalan geutanyoe, buku amalan geutanyoe seulama sithon, lheueh nyan geujok buku amalan barô, leumbaran barô. Nyang mudah-mudahan leumbaran nyan bék lé cumeue deungon peurbuatan maksiat, deungon peurbuatan mungkar, deungon peurbuatan nyang geularang lé Allah Subhanahu wa Taala sampoe akhé hayat geutanyoe. Meunan peungharapan. Kaum muslimin, para jamaah Jumat sekalian, di antara keubaikan lom pada malam nisfu Syakban, siteungoh buleuen Syakban, Allah Subhanahu wa Taala geupeuamphon desya geutanyoe mandum. Umat nyang hana peusyarikat Allah, geupeuamphon desya mandum. Tapi desya buet-buet. Desya raya-raya payah taubat, tinggai seumayang, payah taubat. Hana taboh jakeuet, payah taubat. Dan sebagainya, meunyoe desya rayeuk payah taubat. Desya ubit geupeuamphon lé Allah Taala bak malam nisfu Sya'ban asai bék tapeusyarikat keu Allah. Dan watée taturi seumayang geupeuamphon desya ubit. Watée taseumayang, watée tarukuk, watée ta'iktidal, duroh desya ubit. Sabab desya nyan ho nyang tajak tamong. Kon lagée péng. Meunyoe péng ho nyang tajak teubiet, tapi desya ho nyang tajak tamong. Tajak beuet pih tamong desya, dan dang trok teungku mupat ilée. Ka desya. Jadi adak pih desya ubit, sithon ka nyan sang kana meupadub ton teusapo. Maka, di antara keubaikan nyang geubri lé Allah pada buleuen Sya'ban, bak malam nisfu Sya'ban, geupeuamphon desya mandum ureuëng nyang hana peusyarikat Allah. Sehingga trok Jibril, "Hai Muhammad, beudôh! Beuet jaroe gata ulée gata u langét, Muhammad, seumayang, lakée bak Allah Subhanahu wa Taala." Geutanyong lé Muhammad bak Jibrail, "Peue malam nyoe, peue malam, malam nyoe, Jibril?" "Hai Muhammad, malam nyoe geubuka lé Allah Taala pintoe langét. Geubuka lé Allah Taala 300 boh pintoe rahmat. Geupeuamphon desya lé Allah Taala mandum umat nyang hana peusyarikat Allah." Maka Nabi geubeudôh. Keucuali nyang hana geupeuamphon desya 9 boh golongan manusia. Nyan 9 boh golongan manusia nyan adak pih geupeula pingkui geulakée bak Allah Taala nyang namun desya geuh nyan han geupeuamphon. Peurtama, tukang sihé. Tukang sihé. Hana geupeuamphon sabab sihé nyan desya rayeuk. Sihé nyan ileumé itam. Sihé nyan untuk peumeularat manusia. Dalam surah Al-Baqarah ayat 102, geupeugah lé Allah Taala meulalu ayat jih, "Wattaba'u ma tatlus syayatinu ala mulki Sulaiman," sampoe akhé ayat, geupeugah lé Allah inan, jimeurunoe lé ureuëng-ureuëng bak watée nyan, watée teuka cobaan daripada Allah Subhanahu wa Taala, peue atra jimeurunoe, ileumé sihé, tujuan jih untuk peucre antara lakoe binoe. Ileumé sihé, tujuan jih untuk peucre antara lakoe binoe. Maka oleh karena nyan, ileumé sihé nyan desya rayeuk, ileumé sihé nyan beungéh Allah Subhanahu wa Taala, ileumé sihé nyan ileumé untuk peumeularat manusia. Maka bak malam nisfu Sya'ban hana amphon desya ureuëng tukang sihé. Nyang saboh peugah Jibrail peugah, bak saboh peugah bak Nabi Muhammad. Nyang keudua kahen, dukon, ureuëng meuduek, ureuëng peulara jén hana amphon desya. Nyang keulhée ureuëng nyang meumusoh sesama Islam. Meumusoh sesama-sama Islam. Sesama Islam geumusoh-musoh, geumeudam-dam. Hana amphon desya. Kemudian ureuëng nyang beukeukalan di ateueh mabök, baik arak, tuak dan sebagainya, sabu dan sebagainya jih, sabe dalam keuadaan mabök, hana amphon desya bak Allah Subhanahu wa Taala bak malam nisfu Sya'ban. Kemudian ureuëng nyang meunetap ateueh peurbuatan zina. Soe nyang meunetap ateueh peurbuatan zina? Nyan keuh ureuëng nyang woe-woe taleuek lhée. Geujak bak saboh teungku peugah hanjeuet, woe taleuek lhée. Geujak bak teungku laén geupeuteubai amplop bacut, ka jeuet. Ka keuh teutap ngon inong nyan, ngon nyan droe seupôt. Simeuthon-thon deungon inong nyan sabe, meuzina sabe. Sabab watée hanjeuet woe tapeuwoe cit bak até ka di luwa nikah. Nyan hana geupeuamphon desya lé Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian ureuëng nyang pajoh riba, transaksi riba. Ha, jinoe ka meulewati nyan riba. Cok péng riba, cok péng bank. Hana ulama nyang peugah jeuet, hana jalan untuk keujeuet. Cok péng bank. Cok péng bank untuk modal usaha. Cok péng bank untuk peugöt neuheun. Cok péng bank untuk pula sawét. Cok péng bank untuk meutamah modal dan sebagainya, nyan ureuëng nyan ka teuntée geupajoh riba. Sabab penghasilan geuh nyan modal dari harta riba. Kemudian aqil walidain, ureuëng nyang durhaka kepada mak dan ayah. Mantong mak dan ayah tapi tidak berbuat baik kepada mak dan ayah. Atau mantong mak ayah ka meuninggai, mak nyang mantong udeb sidroe teuk pih hana berbuat baik, sabe geupeusakét até ureuëng chik. Kemudian meunan cit kadang mak ka geuwoe bak Allah tinggai ayah, ayah nyang tinggai sidroe pih hana berbuat baik kepada ayah. Nyan pih han meuteumong amphon dosa bak malam nisfu Sya'ban. Kemudian namam, tukang bawa fitnah, ureuëng mé fitnah, cok haba inoe mé keudeh, ka paké ureuëng tagoe jih. Ka seunang nyang pok-pok jaroe. Alheuh nyan geucok haba inan geumé lom keudeh. Jeuet fitnah ideh, paké ureuëng ideh. Habéh keuseunangan. Nyan di ureuëng tukang fitnah. Nyan han geupeuamphon dosa lé Allah bak malam nisfu Sya'ban. Beuklam. Kemudian ureuëng nyang memutuskan hubungan silaturahmi sesama Islam. Nyan nyang sikureueng. Nyang golongan nyan pih hana geupeuamphon dosa, geupeugah lé Jibril. Pakon? Kareuna seubab bacut, irat neulhong lé leumo, jipok lumpok lé leumo, dan sebagainya, paké aneuëk miet, koh hubungan deungon saudara sesama Islam, bék toe lé meubayang pageue, udeb keureuja udeb, keureuja maté hana jak, koh hubungan. Nyan geupeugah lé Jibrail, "Fa inna haula'i la yughfaru lahum." Maka ureuëng-ureuëng nyan sikureueng boh golongan nyan han geupeuamphon dosa lé Allah Subhanahu wa Taala, "Hatta yatubu wa yatruku," sehingga mereka bertaubat dan meninggalkan dosa-dosa tersebut. Jadi, meunyoe ureuëng meuduek nyan dukon, bék geutobat sabab ka trok buleuen puasa, tobat sabab jén han item. Maka buleuen puasa hana mubat. Lheueh puasa nan tu mulai lom, nyan tobat biet na hana geujak tueng nyan. Hana geuteurimong lé Allah Subhanahu wa Taala. Tobat beutôi-beutôi. Tobat dari sihir. Tobat dari meumusoh-musoh sesama Islam. Tobat dari dukon. Tobat dari mabuk. Tobat dari pajoh riba. Tobat daripada berkekalan di atas zina. Tobat daripada mengadu domba. Tobat dari memutuskan hubungan silaturahmi sesama Islam. Beutôi-beutôi tobat. Baru geuteurimong lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka Nabi geuseumayang, geuklik Nabi bak sujud, geuklik. Sabab Jibrail ka geupeugah meunan, Nabi sayang that keu umat. Kadang umat lôn teuk na nyang lagée nyan han geupeuamphon dosa lé Allah Subhanahu wa Taala. Sehingga Nabi geujak u Baqi. Geujak u Baqi. Geuklik Nabi sallallahu alaihi wasallam. "In tu'adzibhum," geukheun ayat lé Nabi, "In tu'adzibhum fa innahum ibaduk." Ya Allah, seandainya Kamu azab mereka itu, maka mereka adalah hamba-Mu, ya Allah. Sira geuklik Nabi. Nyan na tanda klik. Ingat keu Nabi, hanjeuet tajak umrah, urosan payah dan sebagainya, walaupun na péng, anta tameuseulaweuet keu Nabi, na teuingat keu makam Nabi, na taklik? Hana, jareueng ureuëng klik. "Wa in taghfir lahum fa innaka ghafurur rahim," geubaca ayat lé Nabi. Seandainya Engkau, ya Allah, mengampuni mereka, maka sesungguhnya Engkau, ya Allah, yang Maha Pengampun, lagi yang Maha Penyayang. Susah Aisyah hana geutuho Rasulullah, hok geujak. Sabab geubeudôh Rasulullah geuteubiet hana geupeugah bak Aisyah. Rupanya na cahya deuh di Baqi. Rupanya Rasulullah di Baqi. Kaum muslimin, para jemaah Jumat rahimakumullah. Kemudian, menjelang Ramadan. Nyoe geutanyoe selalu talakée bak Allah Subhanahu wa Taala beupanyang umu. Na nyang ladôm beungéh karab trok Ramadan. Pakon beungéh? Ka trok lom buleuen deuk. Ka trok lom buleuen deuk. Nyang ladôm. Nyan meunyoe na ureuëng nyang lagée nyan, nyan hana pat peukék. Antée trok buleuen nyang geuyue puasa lé Allah geujak peugah buleuen deuk. Tapi nyang keubanyakan geutanyoe, mudah-mudahan beumeuteumé rahmat, mudah-mudahan seulalu geulindungi lé Allah Subhanahu Wa Taala mandum geutanyoe, taidam-idam supaya geutanyoe beumeurumpok lom puasa bak buleuen Ramadan thon nyoe. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bak akhé buleuen Syakban geukhutbah, geupeugah bak sahabat-sahabat, peue geupeugah lé Rasulullah, meunurot hadis nyang geuriwayatkan daripada Sa'id bin Musayyab daripada Salman, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam geukhutbah kepada sahabat-sahabat bak akhé buleuen Syakban. Peue peugah Nabi? "Ya ayyuhan nas, qad adallakum syahrun azim." Wahai manusia, sesungguhnya telah dinaungi kamu, telah dinaungi kamu oleh bulan yang amat besar. Syahrun azim, geupeugah Nabi. Azim nyan amsilah mubalaghah. Meunyoe basa tanyoe tapeugah azim nyan cukup that-that rayeuk. Buleuen Ramadan buleuen nyang rayeuk that-that. Ka toe bak gata, hai sahabat-sahabat lôn, buleuen nyang cukup rayeuk. Syahrun mubarak, buleuen nyang dibeureukat. Segala beureukat, mamandum beureukat bak buleuen Ramadan. Beureukat amalan, beureukat umu geutanyoe, beureukat raseuki geutanyoe. Dumpeue beureukat. Syahrun mubarak. Fihi lailatun khairum min alfi syahr. Pada bulan itu, kata Nabi, ada suatu malam yang suatu malam itu lebih besar pahalanya daripada 1000 bulan. Na saboh malam bak buleuen nyan nyang simalam taibadat leubeh rayeuk pahala nibak 1000 buleuen. 1000 buleuen nyoe teupeukah keu thon, 83 thon 4 buleuen. Simalam taibadat keunong deungon Lailatul Qadar, leubeh rayeuk pahala nibak taibadat 83 thon 4 buleuen. Ja'alallahu siyamahu faridah, geupeugah Nabi. Puasa di siang harinya diwajibkan oleh Allah, wa qiyama lailihi tatawwu'a, dan beribadah waktu malamnya selain daripada ibadah fardu, menghidupkan Ramadan pada malam Ramadan, itu disunatkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Man taqarraba fihi bi khaslatin minal khairi kana kaman adda faridatan fi ma siwah. Barang siapa yang mengerjakan, menghampirkan diri kepada Allah bi khaslatin minal khairi, dengan satu perkara daripada amal kebaikan, adalah dia seperti telah mengerjakan satu ibadah fardu pada bulan yang lain. Buleuen Ramadan tapeubuet saboh ibadat sunat untuk tapeutoe-toe bak Allah Subhanahu Wa Taala. Meunyoe bak buleuen nyang laén tapeubuet saboh ibadat fardu, ibadat wajéb, barô saban deungon saboh ibadat sunat di buleuen Ramadan, baik siangnya maupun malamnya. Padahai amal ibadat wajéb ngon sunat rayeuk that pahala ibadat wajéb. Tapi meunyoe bak buleuen Ramadan, ibadat sunat nyan tapeubuet. Meunyoe bak buleuen nyang laén, ibadat wajéb tapeubuet, barô sadu pahala jih deungon sunat pada buleuen Ramadan. Kemudian barang siapa yang mengerjakan satu ibadat fardu, soe nyang peubuet saboh ibadat wajéb, ibadat fardu di buleuen Ramadan, kana kaman adda sab'ina faridatan fima siwah. Sama seperti orang yang melaksanakan 70 ibadah fardu pada bulan yang lain. Sa bandeng 70. Umpama jih seumayang Jumaat di buleuen Ramadan nyan wajéb. Seumayang berjamaah fardu di buleuen Ramadan nyan wajéb. Taboh jakeuet di buleuen Ramadan nyan wajéb. Nyan sigoe taseumayang Jumaat di buleuen Ramadan kareuna wajéb. Meunyoe bak buleuen nyang laén, 70 goe payah taseumayang Jumaat, barô sama deungon sigoe Jumaat di buleuen Ramadan. Teuma bak buleuen Ramadan nyoe, hana le Jumaat, nyan sekitar peuet goe sagai Jumaat. Sigoe taboh jakeuet di buleuen Ramadan, kareuna jakeuet nyang wajéb. Meunyoe bak buleuen nyang laén, 70 goe payah taboh jakeuet, baru sama ngon sigoe taboh jakeuet di buleuen Ramadhan. Nyan di keuleubehan geupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa syahrus sabri. Bulan itu, kata Nabi, bulan sabar. Was sabru sawabuhul jannah. Sabar itu balasannya syurga. Saba di ateueh taat, saba bék roh tamaksiet, saba di ateueh musibah, meunyoe keunong musibah ateueh tanyoe bak buleuen Ramadhan. Saba nyan pahala jih syurga, geupeugah Nabi, wa syahrul muwasah, dan bulan Ramadhan itu bulan bertolong-tolong, bulan meutulông-tulông, wa syahrun yuzadu fihi rizqu, dan bulan yang ditambah rezeki oleh Allah Subhanahu wa Taala. Bék yo teuk bulan Ramadhan, hana teumeung keureuja ka na puasa, leumoh hék. Bulan Ramadhan, geupeugah Nabi, buleuen nyang geutamah raseuki lé Allah Subhanahu wa Taala. Barang siapa yang memberi berbuka kepada orang yang berpuasa, soe nyang bi keu ureuëng buka keu ureuëng nyang puasa, peue bak 11 Ramadhan, peue bak 10 dan sebagainya, taseudia keu ureuëng meubuka keu ureuëng nyang puasa Ramadhan. Pulang lé geutanyoe, na ié bu sabe seumayang Maghrib, lheueh buka puasa, seumayang Maghrib inoe di masjid. Nyan geupeugah lé Nabi pahala jih lhée boh. Nyang peurtama, geupeuamphon desya ureuëng nyang meukauri dan boh buka. Nyang keudua, geubebaskan nibak apui nuraka ureuëng nyang meukauri keu ureuëng nyang buka puasa. Apa adanya geumeukauri. Nyang keulhée, geubi pahala keu ureuëng nyang meukauri nyan sadub ngon pahala ureuëng puasa, hana kureueng bacut. Kan jak cok pahala ureuëng nyang jak pajoh khauri, geujok keu ureuëng nyang meukauri kan. Ureuëng nyang pajoh khauri nyang taundang geujak, geuhnyan pahala keudroe. Keumudian keu ureuëng nyang meukauri dan boh buka, geubi pahala lé Allah Taala lagée pahala ureuëng puasa, hana kureueng bacut pih. Jadi lhée boh pahala ureuëng nyang meukauri buleuen puasa, tapi deungon harta nyang haleue, bék harta riba, bék harta tacue, bék harta korupsi, harta haleue. Peurtama, geupeuamphon desya. Kadang hana habéh geupeuamphon desya lam bak nisfu Syakban, sabab desya itamong sabe lagée tapeugah bunoe, geupeuamphon desya. Nyang keudua, geupeumeurdeka nibak siksaan apui nuraka deungon tameukauri dua krek kueh atau sebagainya, ubé na mudah. Keumudian nyang keulhée, geubi pahala keu ureuëng nyang meukauri nyan sadub ngon pahala ureuëng puasa hana kureueng bacut. Nyan dit buleuen Ramadhan. Keumudian sahabat-sahabat meungeuluh. Kareuna sahabat kon mandum ureuëng mewah, kon mandum ureuëng mampu, kon mandum ureuëng kaya. Lagée geutanyoe cit, geuseuôt lé sahabat-sahabat, "Ya Rasul, pahala rayeuk that meukauri buka puasa. Kamoe nyang mampu ka jeuet meuteumeung pahala nyang rayeuk lagée neupeugah lé Droeneuh, ya Rasul. Tapi kamoe nyang hana mampu pakri?" Geupeugah lé Nabi sallallahu alaihi wasallam, geubi lé Allah pahala nyang rayeuk nyoe keu ureuëng nyang meukauri dan boh buka, hana laén, sineuk kurma, tapi bék neuthom nyang laén. Sineuk kurma hana laén, tajok. Saboh glah ié hana laén, tajok neubuka puasa bak lôn. Ka mogok honda dikeue rumoh tanyoe. Saboh teugok ié susu hana laén, tajok. Nyang namun pahala jih saban ngon ureuëng nyang meukauri seucara mewah. Nyan dit fadilat-fadilat nyang geupeugah lé Nabi sallallahu alaihi wasallam bak akhé buleuen Syakban, teuma tanyoe awai bacut tapeugah. Bak 15 Syakban, jeuet-jeuet hana peuet, Nabi geupeugah bak akhé buleuen Syakban. Nyan dit fadilat-fadilat supaya geutanyoe yakin, supaya geutanyoe beurlomba-lomba, supaya geutanyoe insaf dan supaya geutanyoe beuramal lagée nyang geupeutrok lé Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadirin para jamaah-jamaah sekalian, lôn rasa nyoe mantong nyang peureulée lôn tuan peutroh dalam keuseumpatan nyoe, terutama beugeubi manfaat lé Allah untuk khatib sendiri dan kemudian kepada para jamaah Jumat rahimakumullah. Terima kasih atas segala perhatian dan lakée meu'ah atas kesilapan dan kejanggalan. Jinoe sama-sama geutanyoe tabaca rukun-rukun khutbah. Alhamdulillahilladzi faddala syahra Sya'bana ala sairi syuhur. كفضل النبي صلى الله عليه وسلم على سائر الأنبياء، وفضل شهر رمضان على سائر الشهور كفضل الله على عباده. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن أحبه. أما بعد، فأوصيكم عباد الله وإياي بتقوى الله، فقد فاز من اتقاه، وقدموا أعمالكم لدار الآخرة تجدوا عندها فوزا ونجاة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات وذكر الحكيم، وتقبل مني ومنكم تلاوته، إنه هو السميع العليم. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله سيد البشر. اللهم صل على محمد سيد الكائنات، وصل على محمد ظاهر المعجزات، وآله وصحبه وسلم عليه تسليما كثيرا. أيها الناس، اتقوا الله الجليل الجبار الودود ذا العرش الكبار. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، يا مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. اللهم انصر جيوش المسلمين وعساكر الموحدين، واقض الدين عن المدين، وفك أسر المأسورين، ووسع على عبادك المقلين، وتب على العصاة والمذنبين من أمة محمد صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأهلك الكفرة والمشركين، وانصر عبادك المغازين المجاهدين في سبيلك يا رب العالمين. وكن اللهم مؤيدهم وحافظهم وناصرهم، وامحق بهم الطائفة الدجالين الكفرة. اللهم شتت شملهم ومزق جمعهم ودمر ديارهم، واجعلهم أموالهم أولادهم غنيمة للمسلمين.